samung jonogonni sarthe ba jot prarthi borom gwnang Bhabesh bini somorthon no twi no tini kaisa Hati panda. Tinini sobhapoti Bonani khulumung tei Chongmari ADC nirbachon. O ADC nirbachon no joto karjokorta no ani khulumung tei o ma ADC IPFT BJP bana rohor bai chwng lamsogo. IPFT long live. BJP zindabad. Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Tini bwskango 6 tarik ADC general election o twi kaisa Basaibari Bazar Sabha, tei Bazar Sabha ni sabhapati no belai hambai rio, taibo hambai ma rio IPFT party sara Tripura ni Assistant General Secretary, borom gwnang Jiten Debbarma no, taibo hambai ma rio IPFT party, Koipub Division ni President, borom gwnang Bimal Debbarma, taibo hambai ma rio IPFT party sara Tripura rajyo ni Assistant Organizing Secretary, borom gwnang Pradip Debbarma, tai Khowai District BJP ni probhari, borom gwnang Binoy Debbarma, taibo hambai ma rio Asrambari BJP Mondol Sabhapati Piyush Debbarma, jotono no tini bwsakang 6 tarik ni ADC election no rwksawi BJP IPFT party no hamjagwi joto takhuk bukhuk chwng tini bwsakang ni chongmari no twi jara uro isabo phainai tai bazaro tongtwtwi achugwi gwnai tongnai rokno jotono no dibor jorani kha kuthuk bai hambai yapharwi kok kisa sanai. Tini noi hal hali Asrambari BJP IPFT ni jot prarthi ang nijino ani bumung kha Bhabesh Debbarma jotono sini bai nano. Tamo hingkai bwsakang 6 tarik, 6 tarik o election wngnai, o election o mani halali Asrambari BJP IPFT prarthi no jotoni swrai bipul vote bai, kwbang vote bai jitiri dahwano hinwi e asa biswas narwgwino tini ang norokno kok samani kha kuphur bai ang kok kisa samani pura no pai rikha. Jotono hambai, BJP IPFT long live, jotono hambai. কিছু common minimum programme নিয়ে একসাথে জোট বেঁধে 2018 ইলেকশনটা লড়েছিলাম। আইপিএফটির পলিটিক্যাল ডিমান্ড থাকতে পারে, আমাদেরও আইডিওলজিক্যাল ডিমান্ড আছে অখণ্ড ভারতের, সেটা সময়ের কষ্টি পাথরে ঘষে হয়তো আমরা কোনো না কোনো একদিন আমাদের কাঙ্ক্ষিত যে গোল, সেই গোলে পৌঁছবো। কিন্তু আমরা 2018 ইলেকশনে একটাই লক্ষ্য সামনে রেখে নির্বাচনে নেমেছিলাম আইপিএফটি আর বিজেপি, সে হলো ত্রিপুরায় development, development, development. সে পাহাড়ে হোক, সমতলে হোক। সুদীর্ঘ 25 বছর আমরা দেখেছি, সরকারি কোনো প্রকল্পের আওতায় আসতে গেলে কোনো একটা নির্দিষ্ট দল, মানে সিপিএম এর কর্মী হতে হয়, সমর্থক হতে হয়, বা ওই দলের নেতা হতে হয়, না হলে কোনো সরকারি সুযোগ সুবিধা পাওয়া যায় না। কিন্তু 3 বছর আগে সরকার পরিবর্তন হয়েছে, একটা দল পরিবর্তন হয়ে আরেকটা দল ক্ষমতায় এসছে, কিন্তু এই পরিবর্তনটা শুধু এতটুকুর মধ্যে সীমাবদ্ধ না। আমি বলবো, 3 বছর আগে সমাজেও একটা পরিবর্তন এসছে। এই 3 বছরে সরকারি প্রকল্পের আওতায় কোনো দলের রং, কোনো বিচারধারা না দেখে যারা আর্থিক সামাজিকভাবে পিছিয়ে আছে, তাদের সমাজের মূল স্রোতে ফিরিয়ে আনার জন্য আমরা কাজ করেছি। সেখানে আমরা কোনো পাহাড়ি বাঙালি দেখিনি, সেখানে কে কোন দলের ফ্ল্যাগ নিয়ে দৌড়েছে, কোন নেতার পেছনে ঘুরেছে, কাদের মিছিলে গেছে, সেগুলো আমরা দেখিনি। আমরা যখন 2,80,000 পরিবারে জলের কানেকশন পৌঁছেছি, আমরা দেখিনি সেটা সিপিএম এর বাড়ি, না কংগ্রেসের বাড়ি, না আইপিএফটির বাড়ি, না বিজেপির বাড়ি। আর তিপ্রা মথা তো নতুন এসছে, সদ্য জন্ম। আমরা যখন 37,000 লোকের বাড়িতে শৌচালয় তৈরি করে দিয়েছি, আরো 24,000 বাড়িতে শৌচালয়ের কাজ চলছে, আমরা দেখিনি সেই বাড়িটা কার, আমরা দেখেছি ওদের অর্থনৈতিক স্থিতি কি। তো সেই লক্ষ্যে আমরা এগিয়ে চলছি। আমরা দেখেছি বিগত দিনে এই এডিসি অঞ্চলে প্রত্যন্ত অঞ্চলগুলোতে জনজাতিদের জন্য কুম্ভীরাশ্রু সব দলের নেতারাই ওদের চোখ দিয়ে বের করেছে, কিন্তু প্রকৃত অর্থে জনজাতিদের জন্য কেউই কিছু করেনি। ওদের বিভিন্ন স্লোগান ওদের মুখে আমরা শুনতে পেয়েছি, আর সবচেয়ে লেটেস্ট আমরা শুনতে পেয়েছি গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড, কদিন পরে বলবে ইন্টারন্যাশনাল তিপ্রাল্যান্ড। আরে, মানুষের মৌলিক চাহিদাগুলো কি, সেগুলো পূরণ করো। আমাদের মৌলিক চাহিদাগুলো যদি পূরণ হয়, আমরা জীবন যুদ্ধে এমনি এগিয়ে যাব, যেমন নরেন্দ্র মোদী করেছে। মানুষের মৌলিক চাহিদাগুলো কোনগুলো, সেগুলো বুঝতে পেরেছে, বাড়ি বাড়ি ইলেকট্রিক কানেকশন পৌঁছে দিয়েছে। আজকে প্রত্যন্ত অঞ্চলের জনজাতি পরিবারের বাচ্চাটাকেও পড়াতে পারছে, ঘরে একটা আলো আছে। জনজাতি মায়েরা সারা জঙ্গল ঘুরে ঘুরে লাকড়ি সংগ্রহ করত, সেই জনজাতি মায়ের দুঃখটা বুঝতে পেরে নরেন্দ্র মোদী প্রত্যেকটা বাড়িতে বিনা পয়সায় এলপিজি কানেকশন পৌঁছে দিয়েছে। সেগুলো হলো উন্নয়নের মাপকাঠি। ডিমান্ড স্লোগান বহুত কিছু আসবে, কিন্তু আগে পেটে ভাত ঢুকতে হবে, আগে চিন্তা ভাবনা করার সেই ক্ষমতাটা থাকতে হবে। বিগত দিনে দেখেছেন সিপিএম কি করেছে, মানুষকে আধাপেটা করে রেখেছে, পুরো খেতে দেয়নি। মানুষের পেট ভরা থাকলেই মানুষ চিন্তা করবে, নিজের উন্নয়নের কথা চিন্তা করবে, আরো এগিয়ে যাওয়ার চিন্তা করবে, নিজের সন্তানাদিদের পড়াশোনা করিয়ে বড় করার চিন্তা করবে, ডাক্তার বানানোর কথা চিন্তা করবে, ইঞ্জিনিয়ার বানানোর কথা চিন্তা করবে। কিন্তু আধা পেট রাখলে কি হবে? পরের দিন কি খাবো সেটা চিন্তা করবে। চিন্তা শক্তির ক্ষমতা ছিনিয়ে নেওয়া হয়েছিল। কিন্তু আজকের দিনে আপনারা দেখেছেন, গেল 3 বছর এডিসি সিপিএম এর দখলে ছিল। এডিসির মধ্যে কি আছে? শুধু কর্মচারীদের বেতন দেওয়ার মতো ক্ষমতা আছে, আর কিছু আছে? কিন্তু আমরা বিজেপি আইপিএফটি জোট, আমরা এডিসিতে অধিক ক্ষমতার প্রপোজাল রেখেছি, ডাইরেক্ট ফান্ডিং এর প্রপোজাল রেখেছি, টেরিটোরিয়াল কাউন্সিল করার প্রপোজাল রেখেছি। একটা জাতির উন্নতি করতে গেলে ওর ভাষার উন্নতি করতে হয়। ভাষা নিয়ে কখনো কথা বলেছে? এই সরকার আসার পর 116টা স্কুলে ককবরক ভাষাকে একটা সাবজেক্ট হিসাবে মান্যতা দেওয়া হয়েছে। আমরা দেখেছি কত ভাষা আন্দোলনের কথা আমরা শুনি, ভাষার জন্য মানুষ আত্মবলিদান দিয়েছে, কিন্তু এই ককবরক ভাষার জন্য কে কি আদতে করেছে? এই ককবরক ভাষা নিয়ে কমিউনাল লাইনে ভাগাভাগি করার চেষ্টা হয়েছে, কিন্তু ভাষাটাকে আরো কিভাবে রিচ করা যায়, আরো কিভাবে উন্নত করা যায়, ককবরক ভাষায় কিভাবে সাহিত্য সৃষ্টি করা যায়, সাহিত্য সৃষ্টির জন্য মানুষকে কিভাবে উদ্বুদ্ধ করা যায়, সেই কথা কেউ কখনো ভাবেনি। আজকে আমরা এডিসিতে সিট বাড়ানোর কথা আমরা পরিকল্পনা করছি, যাতে প্রত্যেকটা সমাজের মানুষ এডিসিতে তার প্রতিনিধিত্ব করতে পারে। আজকে আমরা প্রত্যন্ত অঞ্চলগুলোতে স্বাস্থ্য ব্যবস্থাকে আবার সশক্ত করতে চেষ্টা করছি, যেটা মৌলিক দরকার। বিগত দিনে দেখেছেন, প্রত্যন্ত অঞ্চলগুলোতে প্রত্যেক সময় ম্যালেরিয়া হয়ে মারা যেত প্রচুর প্রচুর সংখ্যক মানুষ। আপনারা নিশ্চয়ই লক্ষ্য করেছেন, সেই সংখ্যা অনেক কমে গেছে। আমরা শিক্ষার উন্নয়ন করতে চাইছি এবং সব ক্ষেত্রে উন্নয়ন করার জন্য চাই আর্থিক সক্ষমতা। সেই সক্ষমতা বাড়ানোর জন্য আমরা এডিসিতে ডাইরেক্ট ফান্ডিং এর চেষ্টা করছি এবং সেগুলো হবে। আর কেন্দ্রে, রাজ্যে, এডিসিতেও যদি বিজেপি আইপিএফটি জোট সরকার হয়, ট্রিপল ইঞ্জিন, আর কেউ উন্নয়নের গতিকে থামাতে পারবে না। আমি আজকে আপনাদের কাছে আর বেশি সময় নেব না, সময় খুব কম। আমরা র‍্যালিতে বেরোবো সবাই মিলে। এই আশ্রামবাড়ির আকাশ বাতাস আইপিএফটি বিজেপি জোটের জয়ধ্বনিতে মুখরিত হয়ে উঠবে আজকের দিন। এবং 6 তারিখে আমরা যে বিপুল ভোটে জয়ী হব, বিপুল সংখ্যায় ভোট আমাদের জোটের বাক্সে পড়বে, তার আজকে একটা জানান দিয়ে যাব আমরা পুরো আশ্রামবাড়ি কনস্টিটুয়েন্সিতে। সবাইকে অনেক অনেক ধন্যবাদ। সবাই আসছে ভোটের দিন সকাল সকাল চলে যাবেন এবং ইভিএম এ দায় চিহ্নে টিপ দিয়ে সবাই আমাদের জয়কে সুনিশ্চিত করবেন। আর যারা বিজেপির কর্মীরা রয়েছেন, তাদের আমি বলবো, আইপিএফটির দায় বোতামে টিপ দেওয়া মানে বিজেপিকে টিপ দেওয়া, আইপিএফটিকে সশক্ত করা মানে বিজেপিকে সশক্ত করা। আর আমাদের জীবদ্দশায় এই রাজ্য থেকে আইপিএফটি বিজেপি জোট যাবে না, তাকে তাকে একদম প্রতিষ্ঠিত করা। সবাইকে অনেক অনেক ধন্যবাদ। ভারত মাতা কি জয়, আইপিএফটি বিজেপি জিন্দাবাদ। Sara Tripura Rajyoni Assistant General Secretary borom gwnang Jiten Debbarma mohodoy tei o pandao phaimanjak phaijak party IPFT Central Committee ni member totha taklai TTADC o noi Halahali Asrambari ni wngwi BJP tei IPFT ni khapurjak candidates borom gwnang Bhabesh Debbarma mohodoy tei manjakjak Bharatiya Janata Party ni wngwi district ni members totha Asrambari mondol ni probhari Srijut Binoy Debbarma mohodoy tei manjak phaijak Asrambari BJP ni wngwi mondol ni sobhapoti chini borom gwnang Pijush Debbarma tei ani colleague IPFT Khowai East Divisional Committee ni secretary borom gwnang Pathik Debbarma soho oro teibo phaiwi dais o achuk phaikha, belaino kha kuphur bai yachak sokha. O Poschim Basaibari ADC village ni wngwi lai thangjak Left Front government ni vice chairperson jwk borom gwnang jwk nobo belai hambai. O jagao phaibainai chini oro lukuthum pandao phaibainai joto okra chakra takhuk tei bukhuk song ama babani soman jotono no ang puila party IPFT Khowai Salka Division tei BJP tei IPFT ni joutho kaisa lukuthum pandani wngwi norokno chobani chibai tei hambai dibor jorao yapharo. Takhurok bukhurok chwng sai mano je chini IPFT party 2009 ni simi kaisa ideology ba naharmung twiwi o Tripura hao achaikha, o Tripura hao achaimani bini ideology ba party IPFT ni ideology hinkai separate state. Jehetu separate state sante sante Bharatborsho kaisa gonotontro desh, ei parliamentary democratic system o bwchawi Tipraland ba separate state sante sante chwng vote o bo bwchao takhurok bukhurok. Aboni bagwino bigoto dino 2018 je Bidhan Sabha chongmari o je IPFT tei BJP bai alliance wngwi vote bwchawi sara Tripura ni gono debota rok vote riwi bortoman sorkar o tongo. 3 bosor poripurno wngkha tei 2 bosor tongkho state government. Haino hai ei gonotontro ni jugo ba je ideology ni sanmani bisingtwi phano prosason ba administration no thangwi TTADC, Tripura Tribal Area Autonomous District Council, bwswkango chongmari wngna nai tongo 6 tarik April. O 6 tarik April o chwng IPFT rokbo vote o bwchao BJP bai Bharatiya Janata Party bai no haino hai jot khlaiwi. Kajeino takhurok bukhurok o chini Tripura hao tabuk ADC chongmari o ang kwbangma asolni sanani thaya je o chini noi Halhali Asrambari charjon batailainai tongo takhurok bukhurok. Ek hwnkhe chini BJP tei IPFT ni wngwi noi Halhali Asrambari ni chini Bhabesh Babu da borom mari twiwi batai tongo, batainai. Tei dui hwnkhe o jagao agini je puran chapter Communist Party Marxbadi ni netritwe Bamfront, o jagao Bamfront bwchao chekhra atra athukiri chinno twiwi, protik chinno twiwi. Tei sabo bwcha, tei bwchao INC, Indian National Congress yak thunta mari twiwi bobo bwchao. Tei sabo bwcha, U swkango rajnoitiko porinoto wngnai dol, jeta NGO ni hoite rajnoitiko porinoto wngwi Tripura ni wngwi TSP wngwi tabuk TSP ni protik sinno anaros protik sinno twi bwsao total chwng je vote rimani jagao ba apni song jeta vote rimani jagao char char jon candidate batailai tongnai, batailai tongo. Tabuk phaidi chwng o char jona candidate ni bisingo sabono chwng vote rinai. Vote rinani odhikar jotono tongo, jotono gonotontroni odhikar, chwng sabono vote rinai. Main kok hwnkhe abo, chwng vote rinai mono, je vote rikha hwnkha hwnkhe, bwswkangni dino chini Tiprasarok ostitto rokha wngnai, chwng abono vote rinai. Je vote rikha hwnkhe, bwswkang dino chini ADC amchai rogo, protekta village committee rogo chini para amchai development wngnai, bo dolno bonono vote rinai, takhurok bukhurok. Je vote ni madhyome chini agami dino current ni bebosta, agami dino lama ni bebosta, agami dino sikka ni bebosta, agami dino sasthyo ni bebosta, ei bebosta je dol, je party sak nangwi chini jonotarokni bagwi samung tango, o party no chwng vote rinai takhurok bukhurok. Kajei chwng sabono vote rinai tabuk chini yago tei 3 din somoi tongo, bwswkang 6 tarikhono chwng vote ni moidano ongkhorwi vote kendro o thangwi butam sinlainai, chwng sabono vote rinai. Chwng o jagao jara yak thun tangwi INC wngwi vote sankha, tini Congress, ei Congress to chini ADC no se bada khaio. 1984 salo je ADC manmani swkang ei rajyoni Congress Tripura o emon bhabe ADC mannani bagwi protibad khaikha, complain khaikha, abo bhasai prokash wngnani moto sombhob ya. Bada srishti khaikha je Congress, takhurok, জান দেব, প্রাণ দেব, রক্ত দেব, তবে ADC গঠন করতে দেব না hinwi chini lamao buphang swbaiwi ADC ni dabi khainani thangtani gari kasui olongar bai suro. Ei dol, ei Congress tabuk ADC o vote chwngno ridi hinwi yak thunta sinno o tabuk khulai Asrambari, Halhali Asrambari center o bobo bujajak takhurok. Chwng hinkhai kisa bigoto din lai thangnai chini kok rokno, chini laibuma, chini itihas rokno muitu khaina nango. Vote rinani swkang, bwswkangni siming naharwi uklogo kisa ma naharnai. Bwswkang siming naharwi chwng wngya, uklogo ma naharnai. Jei dol Tripura rajyo o danga srishti khaikha, ADC riyani bagwi gundogol wng Tripura o khaikha, o dol wng ADC o vote sanani kuno noitik odhikar kwrwi takhurok bukhurok. Bono destroy khai rohorkha, Congress to tabuk kebo phano habo hamjakliya, ribo riya. Ditiyo dol phaisokde, tei kaisa dol vote sannai, Communist Party, Marxbadi hinwi, Chinni o jagao niti tuwi Tripura rajyo samrajyobad birodhi hinwi sanai, Markin samrajyobad birodhi somajtontro, somaj bebostha kayam khaina hinwi tini shormik sreni, sreni songram hinwi sawi kwrwi bigra tonglak, gwnang tonglak, kwrwi thwiglak, soman tontro, soman odhikar hinwi sanai je dol, tini bongni ei ektana 25 bosor sasono tini ADC chini amchai rogo kuno kisu khaijakya. Ekta school, bhalo maner school, quality education khainani bagwi kuno khulokjakya takhurok. Sasthyo poriseba, unnoto maner jeta hospital, abo khaijakya. Ebong college khaijakya. Tini college porinani hinkhe chini Tiprasa bwsarok Khowai sohoro thangwi DGMC college o bhorti wngwi othoba Agartala o thangwi ma bhorti wngwi ma porina nango takhurok. Tangwi abo hai wngkha, ei ektana nini ani vote twlangwi Nini ani vote twlangwi tini rajyono sason khaimani porebo tini ei CPIM communist rok tini chini o ADC no khomota rinani nailiya, matro 16 ta doptor twiwi se ADC no porichalona khai tongjago takhurok. Tini 16 ta doptoro kuno bini porikathamo kwrwi, khomota bikendrikoron khaijakya. Takhurok bukhurok, abo chwng ma bujinai, aboni bagwino ektana ei ADC o koroyawi 15 ta bosor CEM Radhacharan song ei Ogur song chalangmani porebo ADC ni bagwi kuno saktarya ain kaisabo toiri khaiwi amendment khai songsodhon khaiwi ADC o khomota riya. Aboni bagwino chwng nugo protekta zonal office, protekta sub zonal office jara kormochari rok lodu thwnglai tongmani nugo lodu. Tangwi thwng, abo kormochari bondhu rokno heiyo khaiwi borokno hamya hinwi samani kok ya. Zonal office, sub zonal office, bam sasito je prosasono kuno samung kwrwi. Department only 16, jotoi 16 ta. Aboni bagwino BJP IPFT norok borok jeta vote rohormani 18 Bidhan Sabha vote rohorwi jitimani pore ei 3 bosorni bisingo ADC no empowerment rinani bagwi tini 16 ta doptor no 44 ta doptor swnamnani bagwi bai rajyoni cabinet o bill pass khaio takhurok, cabinet o bill pass khaiwi Delhi o pathogo takhurok. Delhi o pathokjak, tabuk corona pandemic wngwi sangsado bill uthapito wngwi aino porinoto wngya wng tongkha, abo agami dino wngnai. Sudu aboya, takhurok bukhurok, sudu aboya, 30 ta jeta ADC ni ason achukthai, ei 30 ta achukthaini bisingo bini khomota bari riwi 50 ta seat khainani bo proposal bill pass khaijak. Ei ADC ni Sixth Schedule, profession, Songbidhan, Bharatiyo Songbidhan, Pobitro Songbidhan o 125 tomo je Songbidhan ni dhara, o dhara no amendment khaiwi ADC no empowerment khainani bagwi tini ei BJP IPFT jot khaiwi sorkar chamani bisingtwi ADC ni hamkraini bagwi tini omo hai bebosta khaikha. Bamfront sorkar jibono phano abo khailangliya, takhurok bukhurok shanti, sompriti, unnoyon chai, pahari Bangali bai bai shanti, sompriti, unnoyon chai hinino ektana 25 years ei ADC no, ei rajyo no sason khai thangkha Communist Party rok takhurok. Aboni bagwino chwng bujina nangnai takhurok, haino hai chwng thangwi butam sinwi pet pungri rimai bai wngya. Chwng ei rajyo o bigoto dinni sorkar, tabukni dini ei BJP IPFT sorkar tamo khaina nai tongkha, obono chwng ma uansuknai takhurok. Tini Radhacharan swngjago, Radhacharan babu, ekhon ei rajyer bortomane rajyo sorkar, BJP IPFT sorkar, ei sorkar ADC ke khomota bikendrikoron korar jonno 125tomo songbidhaner dharake songshodhon kore, amendment kore, ADC ke nam paltiye, rename kore, TTC Tripura Territorial Council kora hocche, eta bill pesh kora hocche, 30ta asoner moddhe ADC 50ta ason kora hocche, 16ta doptorke 44ta doptor kora hocche. Radhacharan babu, apni ki bolben? Apnar mot ki? Hini jokhon sangbadik bondhurok bai swngjago, bo aphuru sao, "Nai mama che kana mamai balo," hini sao takhurok. Something better than nothing, kisui na theke kisui balo hini sao takhurok. Aboni bagwino chwng o chapter kwcham, ei khata kwcham, abono ei communist chekhra atrao ekta vote phano chwng rinani kok ya takhurok. Abo chapter kwcham, abo chapter kwchamno bondo ma khainai takhurok. Bondo khaiya hwnkhe agami dino chini ei ADC ni Tiprasarok teibo oroi poroi wngnai, teibo shokti kwrwi wngnai, teibo chini orobo bibajon srishti wngnai takhurok, aboni bagwino communist ni ei chekhara atra bono chwng mokol mukumui ma tongnai. Chwng ekmatro nainai ei da borok tini Tiprasani bagwi ostitto loraini proshno tini movement andolon khai tongo. Ei andolon khaimani bisingtwino agami dino chini dophano mwthangnani bagwi chesta khai tongo. Kajeino ei je Tipra Motha tini kwtal khe achaiwi wng Tripura o itihas tamo sai kwlang thangkha bujiya chini siklarok, chini takhuk bukhukrok baksa kwtal jeta Maharaj, Maharaj hinwi o jaga o rwkthalai dol bol wnglai tongo. Ang koinani muchungo ei 3 tarik, ei 3 dinni bisingono bwswkang 6 tarikni swkang kiphilwi phaijabaidi norok. Bul potho ta thangdi, chwng takhukrok kiphilwi phaidi. O jaga o yapri ta barokdi takhukrok. Chini mo o Greater Tipraland ebong Tipraland. Abono parthokyo tumung tulana khaikha hwnkhe abo tini songbidhano kuno ekta shobdo phano swijak kwrwi. Tini IPFT ni jeta Sixth Schedule area 10, ei je 70132.65 borgo kilometer o jeta swijak tongmani bhougolik area ADC o. Tini a jaga o songbidhano kwtal rajyo khainani bagwi swijak tongo. যে কোনো রাজ্যকে, কোনো ভূখণ্ডকে খণ্ডিত করে নতুন একটি রাজ্য গঠন করতে পারে, hinwi swijak tongo. কোনো রাজ্যকে তার সীমানা পরিবর্তন করতে পারে, hinwi Songbidhan ni 3 nong onuched o swijak tongma bai tini IPFT o 2009 ni siming andolon choba khailai phaio takhurok. Oi andolon tabuk bo khainai, agi bo khawi khai phaikha. Bwswkang dino bo ei andolon khai thanai IPFT. BJP bai norok tangwi jot wng proshno kwbangma phaio takhurok. Tini BJP chini favor khaio. Nwng tini Town Committee Bill 2016 salo Establishment of Town Committee hinwi ei communist Radhacharan Agar babu songni amalo tini bill pass khaiwi Rajyopalni aro rohornani Bidhan Sabha o rohormani file, tini file no o jaga o table tola khai bakhumai perik beng sinal sengriwi toni rio e bill. Jehetu ADC ni Sixth Schedule ei profession aino town committee khai mano, aboni bagwino chwng town committee kwrwi wngwi ADC o kuno sohor khai maya, sohor ayon khai maya. Aboni bagwino chini khomota kwrwi wngwi tini ekta phano lama kaham ADC area o kwrwi, ekta phano saisto kaham khainani bagwi hospital bhalo maner khai maya, ekta phano sikha bebostha ni khaiwi tini chini ADC area o college kaisa khulogwi maya takhurok. Ei khomota, songbidhanni khomota bari riya wngma bai. Abo chwng ma bujilainai takhurok bukhurok, ang tei bisi saliya, oro chini otithi phaijak tongo. Chwng bwswkangni dino chwng jahate 6 tarigo chwng daktino mai twi chauna jigon chawi cha nwngwi chwng thangwi ei chini vote center o thangwi chwng kuno kok kwrwi, buini kuno kan montro khwnanani kwrwi, chini pobitro vote, nagorik chini odhikar vote, je vote rikha hwnkhe agami dino chini borokni favor wngnai, agami dino chini elakar develop wngnai, obono se chwng nasigwi babiwi wansugwi vote ma rinai takhukrok. Tini BJP bai IPFT riya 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 hima phano agi CPIM rok ang sanan muchungo kok paimung kwrwi muitusi wngwi phaio takhukrok. Tamo zero balance o Narendra Modi jini scheme bo tini khulogwi rio account. Tamni bagwi khulokha? Digital India khainani bagwi Bharatiya Janata Party Bharat borshoni ei manoniyo ba borom gwnang Narendra Modi ji Pradhan Mantri bo tini scheme khulogwi 1500 taka 500, 500, 500 khai khulok rio. Utsahito rio, prottek family o account khulokha hwnkha hwnkhe je account bai bui bai thokok jakya wngnani bagwi takhukrok. Chwng agibo Bamfront ni jara member, Bamfront ni jara CP chairman, Bamfront ni jara kormokorta, leader, petro petuwa neta borokno nugo, kaisa bura batta panchayat secretary tumungno dara nwng thangwi mwtwi phwna burano thangwi bata kisa ridi hinkhai bo chai sima nugo takhurok. Ei CPM ni leader petuwarok chawi tini bura batta, nini randi batta, somogro payment, rega ni payment withdrawal bai tisawi amtwi khe thokogwi chama nugo. Kintu Digital India ni jugo kebo thokogwi maliya. Ei Narendra Modi ji tini ei scheme riwi akonwi tabok Kisan Samman Nidhi batta jara jagani porcha gwnang bobo tini bosoro 6000 kai rang habo takhurok bukhurok sabo khai abo ei BJP IPFT tini jot sorkaro tongmani bisingtwi tini zero balance o account khulogwi durniti mukto prosason khainani bagwi omo pori pori borok chetona kari kha ta khe sorkar, abo chwng ma bujinai takhurok. Chetona kariwi akonwi chwng bwswkang dino teibo khainai takhurok. Tini communist ba CPM ni kok tei kisa muitu wngo. Tamo hinkhai tini ek somoyo Rajiv Gandhi ni amalo biswo hayungno protikti shoktidor desh, unnoto desh, unnoto rastro rok kwbangma agogwi thangkha. Tini net ni duniya o upogroho rogo se kaijaklwi tongkha, kintu India o jaga thang sokya kho. O India no a jaga thang soknani bagwi je projukti technology riwi akonwi tini sorkar, Bharat sorkar obo hai khe chesta khai tongo takhurok. Takhurok bukhurok, aboni bagwino chwng ma bujinai, ei 6 tarikho chwng daktino vote kendro o thangwi chini takhuk okra chakra jara vote kwtalrokno chwng ma sanai, ma phwrwngnai, chini takhuk bukhuk chwng ma phwrwngnai, vote kwtal hwnkhe kisa gabrogo, gabrokya wngna jat, jahate chwng vote center o thangwi kuno mwlang chaya wngna jat, aborok chwng ma phwrwnglainai, phwrwngwi yakonwi chwng vote ririwi bwswkangni chini ADC chongmari o council bhavan no gothon wngkha, gothon wngsinai, gothon khainani bagwi chini Bhabesh Babu no apni song da borok mari BJP tei IPFT ni jot prarthi no kwbang kwbang kwplai khai vote rinani bagwi norokno ang swk jora kok kwcharwi asa bisas narwgwi. Ei durniti phang phang khe nukjakha. Nukjakmani pore o chwng kwbangma borok obono sika. Tini swk jorao jodi CPM khlai tongkhe, omo swk bara bul samung tei jibono tongla khini kwbangma borok CPM ni yakarwi phaikha takhuk chwng. Abo haino chini bwskango chwng tini chini bukhuk khoroksano mankha. Bo CPM ni ticket bai kwplai wngjak village committee ni vice chairman. Hai phano bo tini ha dopha tei BJP IPFT jot ni sarkar no hamjagwi chini logio bini nangkukmani vote no bo bwskang 6 tarikho chubanani bagwi tini chwng bai phaimani bagwi bono ang sak baithang wngwi borom tei khulumani yapharo. साथियों, आज हमारे बीच जितने लोग आए हैं, उन सभी लोगों को ये पता है कि 2018 में आईपीएफटी बीजेपी की गठबंधन वाली सरकार ने पिछले 25 सालों से जो यहाँ की लेफ्ट फ्रंट ने जो करप्शन किया है, लोगों की मौलिक अधिकार का हनन किया है, उसी अधिकार को वापस लाने में हम लोग सक्षम हो पाए हैं। Chwng saimano, o kok tamni bagwi ang saka, hoitoba norok bujiya na. Lai thangnai jorao, bishesh khe ei Tripura ni Adibasi hai khe ba Tiprasa rokni bagwi, hai khe ba oroni jonojati rokni bagwi, je hamnani kaisa lama Sixth Schedule elaka, sei elakano bini khomotayon bari rinani bagwi jora jorao central government rajyo sorkarni thani o prostab rohorwi tongo. Kintu sei prostabke, sei prostabe kuno uttor na diye 25ta bochor CPM din katiye diyechhe bondhugon. Kintu 2018te IPFT BJP জোট গঠন করার পরে এই এডিসি অঞ্চলকে, এডিসি এলাকাকে আরো উন্নীত করার জন্যই Tripura Territorial Council ni mungwi ebong bini khomota, karjo khomota no bari rinani bagwi Tripura ni tamnani Bidhan Sabha o somosto bini ain ni prokriya pairwi Central Government ni thani o tabuk yapharjak kha takhuk chwng. Obono nugwi no tabuk je jora o Central o Congress tongo, a jora o Tripura o Communist Party tongo, kintu nirbachon asle amra dekhi, ei nirbachon asle amra dekhi je Congress INPT জোট এবার সরকারে আসছে, আসছে, আসছে বলে এতদিন মানে মানুষকে ঠকিয়েছিল। আমরা দেখেছি 2008-এ কংগ্রেস আইএনপিটি জোট সরকার আসবে, আসবে বলে আমাদেরকে বোকা বানিয়েছিল। এরপরে আমরা দেখেছি 2013-তে আবার কংগ্রেস আইএনপিটি জোট আসছে, আসছে বলেছিল লোকেরা। কি হয়েছে? তখন রাজ্যে আবার কমিউনিস্ট পার্টির সরকার গঠন হয়, কেন্দ্রেতে কংগ্রেস সরকার থাকার ফলে। Boni bagwi chwng sai mano, tabuk khe tamo IPFT BJP jot no swbainani bagwi ei naharmung IPFT rokni je Tipraland alada rajyo gothon khlainani no kasunani bagwi tabuk bo kaisa hawa sipsawi tongkha tamo Motha Motha hinwi, hai ekeba Tipra Motha hinwi. Phiyaba norokni thani amnani mose swngmung kaisa, Tipra Motha sudu TSP simiya, TSP bai INPT jot no kono dino Tipra Motha ya. Tipra Motha এই রাজ্যে তিপ্রাদের দ্বারা যে দল গঠিত করা হয়, সেই সব দলই তিপ্রা মথা, takhuk chwng. Bahai khe Ganamukti Parishad, hai ekeba CPM ni jeta Ganamukti Parishad, ei Ganamukti Parishad bo Tiprasa rok bai no songchajak, abo bo Tiprasa ni no Motha, tar mane abo bo Tipra Motha. Ei INPT, abo bo Tiprasa rok bai no twi duljak, abo bo Tipra Motha. Ei TSP, abo bo Tiprasa rok bai no twi duljak, abo bo Tipra Motha. Aboni loge IPFT bo Tiprasa rok bai no twi duljak, obo bo Tipra Motha ble. Tipra Motha hwnkhe sudu INPT bai TSP jot simi da Tipra Motha wngnai ba? Tini to obono proman nukle. আজকে আমরা দেখেছি আইএনপিটি এবং টিএসপির জোট, এটাকে নাকি মানুষ, আমাদের এই লোকেরা, জনসাধারণরা, পাবলিকরা বুঝছে নাকি এটাই শুধু তিপ্রা মথা। কিন্তু তিপ্রা মথা, Tiprasa rok bai Tipra hao joto twi duljak, borok jotono Tiprasani no Motha hai se. Phiyaba IPFT বিগত 2000-এ আমরা দেখেছিল এই ভারতবর্ষে বিজেপি সরকার আসার পরে আমরা দেখলাম যে ভারতের তিন তিনটি রাজ্য থেকে নতুন তিনটি রাজ্য গঠন করে দেওয়া হয়েছিল। এবং কি কারণে গঠন করে দেওয়া হয়েছিল? ওই রাজ্যের মানুষেরা তাদের এলাকাতে ঠিক মতো প্রশাসনিক যেটা কার্যক্রমকে পৌঁছে দিতে পারেনি, প্রশাসনের সরকারের সুযোগ সুবিধা তারা ঠিক মতো পাচ্ছে না এবং ওই এলাকার লোকের উন্নতি হচ্ছে না, তাদের বিকাশ হচ্ছে না। সেই কারণে প্রশাসনিক লেভেলে মানুষের কাছে রাখার জন্যই তিন তিনটি রাজ্য থেকে নতুন তিনটি রাজ্য গঠন করে দেওয়া হয়েছিল। কিন্তু আমাদের রাজ্যে সে 1967 থেকে এই রাজ্যে তিপ্রা জাতিদের অস্তিত্ব রক্ষা করার সাথে এই রাজ্যের জনজাতি আদিবাসী মানুষের বিকাশের জন্য, তাদের উন্নতির জন্য, তাদের শিক্ষা দীক্ষার দিক দিয়ে এগিয়ে নিয়ে যাওয়ার জন্যই আমরাও আন্দোলন করেছিল, আমরাও দাবি করেছিল। আমরা দেখেছি 1982-তে প্রথম এডিসি নির্বাচন হয়, দ্বিতীয় নির্বাচন 1985-তে হয়, কিন্তু 2005 থেকে লাগাতার কমিউনিস্ট পার্টি এই এডিসি ক্ষমতায় থাকার ফলে আজ পর্যন্ত এডিসির কোনো ক্ষমতায় আমরা দেখি না আর। Boni bagwi আজকে এই আইপিএফটি আলাদা রাজ্যের দাবি নিয়ে বিজেপি, ভারতীয় জনতা পার্টির সাথে 2018-তে আমরা জোট গঠন করেছিল। তার মাধ্যমে আমরা আজকে দেখতে পেয়েছি আইপিএফটি বিজেপি জোটের সরকার এডিসি এলাকাকে নতুন রাজ্য গঠন করার দিকে এগিয়ে চলেছে। Oboni bagwino Bharatiya Janata Party ni sarkar ni nara सबका साथ सबका विकास। किंतु बिहार में अगर सड़क निर्माण करने से वहां की विकास होता है, वेस्ट बंगाल में कल कारखाना तैयार कर देने से वहां पर विकास होता है, लेकिन त्रिपुरा में सिर्फ रास्ता बनाने से, यहाँ के लोगों को नौकरी देने से तिपरा जाति की विकास नहीं होगा। यहाँ के लोगों को विकास करने के लिए आज जो एडीसी क्षेत्र है, सिक्स शेड्यूल क्षेत्र को पूर्ण राज्य गठित करना होगा। Obo wngkha chini niti, obo wngkha chini niti. Boni bagwi tini IPFT BJP jot ni sarkar alada rajyo gothon khlainani digi agugwi tongo. আমাদের রক্ষিত দাদাও একদিন সমর্থন করবে আমাদের এডিসি এলাকাকে, এই তিপ্রা জাতি, জনজাতি, আদিবাসীদের উন্নত করার জন্য নতুন রাজ্য গঠন করার সমর্থনে তারাও আওয়াজ তুলবেন। Boni bagwi chwng saimano, নতুন রাজ্য তিপ্রাল্যান্ড গঠন করে আমরা এই রাজ্যের সকল জাতির প্রতি এবং সকল মানুষের জন্যই চিরকালের জন্য যে বাঙালি এবং ত্রিপুরার এই তিপ্রা জাতির বন্ধুত্ব, ভাইচারা, একে আমরা চিরকালের জন্য সুদৃঢ় করে রাখতে চাই। দেখেছি আমরা বিগত দিনে পাহাড়ি বাঙালি বলে বলে কংগ্রেস এবং সিপিএম এর রাজনীতি, সাম্প্রদায়িক সুরসুরি দিয়ে এতদিন এই রাজ্যে কংগ্রেস এবং সিপিএম ক্ষমতায় দখল করেছিল। বিজেপি আইপিএফটি জোট সরকার আসার পরে সেই ষড়যন্ত্র আর কাজে লাগে না। এখন কাজে লাগিয়েছে কি? অসময়ে আনারস এনে, বন্ধুগণ। Chwng saimanle, bejorani anaros, kwrwi bini kunu ros. Busuna simi se kotor takhuk song, অসময়ে আনারস, তার নাই কোনো রস। সবাই তো জানে না, কি বলে, ভিতরে ডান্ডা বড় থাকে, আর কিচ্ছু নাই। তাই আজকে শুধু বড় বড় কথা বলছে, কিচ্ছু করতে পারবে না। আমরা দেখতে পাই আজকে এই আনারসের দলে সব ধরনের সিপিএম এর ক্যাডার চলে গেছে বন্ধুগণ। তারা কি বলছে জানেন? তারা বলছে, আজকে আনারসের লগে থাকে, মানুষ তো আমাদেরকে বুঝে যে আনারসকে আমরা ভোট দেব, কিন্তু তারা বুঝে না কাচির ধর্ম কি এবং আনারসের ধর্ম কি, তারা বুঝে না। আনারস কোনোদিন কাচিকে কাটতে পারে না, কাচি আনারসকে ছুলবে। Sai tongo etabo, sai tongde, ura kaisa androso bai chekhra tonwi, chekhra kuno dino androso bai khukjakya, androso no se chekhra khuknai hinwi salai tonglaio. Bophuru salai, sarigo salaio, sarigo tamo? আমরা দেখেছি দিনের বেলায় আনারসের পতাকা নিয়ে ঘুরছে, কিন্তু রাত্রেবেলায় বাড়ি বাড়ি গিয়ে তারা প্রচার চালাচ্ছে, 6 তারিখে কাচি হাতুড়েতে ভোট দিতে হবে। Uansukmaya, tabuk oro chini Ananta Babu bachajak bo anaroso chinno twiwi, kintu bono tabuk sana chengwi tongkha. Ananta Babu bolse, jot sorkar asche hinkhe ba, bo ba tabuk haino nogo achugwi tongthai ble. এই কেন্দ্রে আমাদের টিএসপির ক্যান্ডিডেট, আমাদের শ্রদ্ধেয় অনন্ত দেববর্মা, উনি নিজেই বলছে, আমি বুথ দাঁড়িয়ে কি করলাম? হুতাহুতি সময় নষ্ট করলাম। 6 তারিখে তো দেখি একটাও বুথ পাবো না। Tabuk chinta nangjagwi tongo. Boni bagwi sanani muchungo chini Bimal Babu salangkha, je bororok lama koroi thangkha, a bororok tabukbo jora tongkho. A bororok tabukbo jora tongkho. Achiri chiri bisawi thango, sari kwlai khe nogo kiphilo. Obo hai kwbangma toksa toktwino swrwngwi naharwi tabukbo kiphilna jora tongkho. Naharwi rwna muchungo Bharatiya Janata Party ni niti, सबका साथ सबका विकास। लेकिन मैं यही मानता हूं कि सबका साथ सबका विकास ये तब हो पाएंगे जब त्रिपुरा में सिक्स शेड्यूल क्षेत्र को नया राज्य निर्माण कर दिया जाएगा। और नया राज्य निर्माण करने के लिए ही हमारी राज्य की बीजेपी आईपीएफटी वाली गठबंधन सरकार आगे बढ़ रहा है और आगे बढ़कर त्रिपुरा को और आगे विकास के ओर ले जाएंगे और अलग राज्य भी निर्माण करेंगे। Boni bagwi chwng kaisa rugi tabuk bohok sajagwi hospital o thangnai, tei kaisa rugi kulum wngwi thangnai, kintu aro doctor kaisa phano, ei doctor kunodino bohok sajaknai rugino paracetamol riya takhuk chwng. Bohok sajakma rugino painkiller no rwnai, ei kulumni rugino paracetamol no rwnai. Tabo sabka saath sabka bikas bo obono Bihar o lama swnamwi rwkhe bikas wngo, Kolkata o kolkarkhana swnamwi rwkhe bikas wngo, Tripura o khe alada rajyo rwkhe bikas wngo takhuk chwng. Alada rajyo ni bagwi no chwng tabuk choba khlai tongo ebong alada rajyo wngnai. Abono thaisingo sakha ble Tripura Territorial Council bini pore no alada rajyo ni dige agugwi tongo. Jemon ani nokni bwsa sikla wngkha, ani nokni sajwk sikla wngkha, Kailaibari jodi kaina hwnkhe nangmani manwi tiyar ma khainai ble puila tamnai. ছেলের বিয়া দেবে ভালো কথা, কিন্তু খাওয়ান দাওয়ান ভালো হতে হবে। Hwnkhe chini borok khe tamo puila wa kotor da tong tiyar ma khaina. Wa kotor kwrwi khe ba painani ma naina. Abo hai kheno somosto ready wngmani pore se Kailaibari din tarik thik wng ble. Ei alada rajyoni porikathamu, ei ADC elaka o thepa paimani pore no alada rajyo bo ghosona wngnani thang tongo takhuk chwng. Ang norok thani obono koi sinai, phaidi kwbang kok chwng tei salaiya, kwbang kok chwng tei khwnalaiya. Chini naharmung kaisa se, ha dophani yagwi kwtal rajyo ADC no Tipraland swnamnani, chwng kunu dophano naislemani ya, kunu dophano chwng selengmani ya. Phiyaba tabuk kwbangma borok hom hom habar hawa siptarwi chwngno phunugwi tongo takhuk chwng. Abo boroni ei Halahali Champao aro program wngkhe tubui phaio nini ayang Hejamarani borok, tubui phaio yang Teliamurani borok, tubui phaio yang Kailasahorni borok, oro kuplung khe kaisa abahawa toiri khe je bongni somorthon aswk borok kwbang. Kintu amtwiya abo dokhin, pochim, purbo, uttor joto kwthawi se kaisa khlaio takhuk chwng. Phiyaba tini nukha oro ei tamhwnani mo, Basaibari elakani joto takhuk bukhuk chwngni bisingtwi oro chini mat kupulung oboni bisingtwi no proman wngkha Bhabesh Babu MDC wngnai aboya, Bhabesh Babu MDC হয়ে গেছে। ভবেশ বাবুর মাধ্যমে আগামী দিনে এই এলাকার উন্নতি উন্নয়নের কাজ শুরু হতে চলেছে। Chwng tei uananani kwrwi, tabuk khe ang norokno kisa kok sasinai. Tabuk lai thangnai jorao chwng borom khlai chini Maharaj hinwi, ebong borom khlainai, bobishoto bo khlainai. Phiyaba Tulasikoro kaisa bo bini khoroktham TSP ni candidate no twiwi kok samani ang muitu mano. Tam sakha dino puila chini Komol Koloi no bachari sao, ये कमल कलई है, कमल कलई कोक त्रिपुरा से रिजाइन कर दिया, जोरानी खरांग से भी रिजाइन कर दिया, इसको बूथ करना है कि नहीं? Yak tisalaio. Ang khe swngna muchungo, Kok Tripura resign khlai hwnwi da vote rwnai, na Tipraland ni bagwi da rwnai takhuk chwng, tamni bagwi vote rwnai? Tamni bagwi vote rwnai? Tipraland ni bagwi se rwnai ble? Kok Tripura yakar hwnwi to Komol Koloi no chwng vote rwi mangla? Tipraland ni bagwi se Bhabesh Babu no chwng vote ma rwnai ble? Tei kaisa khe tamo, chini oroni candidate Ananta Babu. ये अनंत बाबू है, इसका उम्र भी हो गया है, अभी बुजुर्ग आदमी है, ये लास्ट सिलेक्शन है इसका। Bini last selection po, chini Ananta Babu no last selection hwnwi jangaro 6 tarikh o vote rwnai, na ani ha dopha, ani bwsa bwtwi ni thinang ni bagwi, bini bobishyot ni bagwi, Tipraland ni bagwi da vote rwnai, sabai na takhuk song, tamni bagwi vote rwnai? Tipraland ni bagwi no vote rwnai ble. Yang elakani no chwla bo naithok, chosma kwchwng thupkha hwnkhe Ingraji ba aswkno mano, ang belai borom khlai chini Da Animesh no, bono bo Maharaj upadi rikha. একজন ব্যক্তি দুই উপাধি, obono jotoni slai sonman mamani. खुद महाराज ने कहा है, ये इसको ठीक से देखो, ध्यान से देखो, ये व्यक्ति जो है, ये है नारद मुनि। और ये शकुनी मामा भी है, उन्होंने खुद कहा है। Boni bagwi no chwng ma sanai ble, ei Shakuni মামার মাধ্যমে মহাভারতে ভাই ভাইয়ের মধ্যে লড়াই হয়েছিল। সংগ্রাম হয়েছিল। আজকে দেখেছি এই এলাকার উন্নতিকে বিনষ্ট করার জন্য এই শকুনি মামা চলে আসছে। ওই ব্যক্তিদেরকে আপনারা চিনতে হবে। Boni bagwi Shakuni mama rokno kebo vote rwglak aswk jotile asa tongo. Tabuk khe salai tongo tamo? Tabuk khe teibo salaio. O IPFT rok biyang ni biyang kok kwcham kari kari hino. Sabo? Da Animesh. Tamni bagwi kaisa potrika nukha 2003 o INPT ni ticket bai MLA wngmani. Ei MLA wngmani dol birodhi kaj khlaiwi INPT ni shirsho netritto rok Bidhan Sabha ni odhyokkho ni thani o ei bini bidhayok pod kharij khlaina bagwi chithi swimani takhuk song. Tabuk bo ang le sondeho tongo, 6 tarik ni pore hinkhe TSP Andhra se twi toda tongna tongya. Tamni hinkhe borok no ang obono nugo. Twkni khamswi se aswk khe bairya, rajnoitik dol aswk khe barlaio borok takhuk song. Boni bagwi, bongni bagwi ang bongni uansukma gan rokno jora jora ma naio, borok o jora tamo gan rwchapna hinwi ma naio ta. Omo twi khe uansukte uansukte borokni rwchapmani gan muitu mankha, chini chuchu Sodagar rwchapmani no khwna khwnakha. Chini chuchu Sodagar rwchaplango gan. Jadu hwnmani bo kisani kok ya himani. Tabuk Da Animesh song bo rwchapwi tongo. Ticket hwnmani kisani kok ya hwno. Rwchapna da kisa khwnana da? Khwnana hwnkhe khwnarinai hai se. Khorang hamya phano. Tamni bagwi borok tabuk kha bising bising rwchaplai tonglaio. Da Animesh bo rwchapwi tongo tabuk. Ticket himani bo kisani ya, hani saka nokhani tola. NCT bo yakarkha, INPT bo yakarkha, tabuk khe anaros mankha. Rwchabwi tongo Da Animesh bo. Oroni Ananta Babu rwchabo. Bobo rwchabo, ticket hwnmani bo kisani ya. INPT bo yakarwi phaikha, IPFT bo hapkha, Congress bo thangkha, tabuk khe anaros mankha, bobo rwchabwi tongo hwnkhe ba. O rwchaplaima bai mangno tonglai sinai ble. Tabuk khe borok Chad Sodagar Rajani kereng kothoma hai wnglai tongo. Chad Sodagar Raja sodai khlai phaiwi bihik matoi bai bwsajwk Komlapati no sajak ble, bwsajwk belai bari kha, nogo batharniya. Dwkhwi koso, dwkhwi koso damri kwtal hai wngwi tongkha, nwng bono chwla naiwi nukhung khai rwsidi hinwi buphano uskani rwphuru bupha Chad Sodagar Raja swmai tangwi sa hwnle, tini hor aimani bisingono khwna aiwi je chwla mwkhang nugo, bonono chamri songnai hinphuru, a bini nokni harisa hai khe ba nokhla pharnai khwnawi bathang bari tong hwnle, hopung thuyasa, khwna rajbarini chamri ang singnai hwnkhe ba, ano kaisa bo mwkhang nuknai tongna swkang, hwnkhe ba, uya bo waisa thwinai hino rajani chamri hwnkhe hai khe tongnai, baka bo waisa kasai tongnai hino rajani chamri hwnkhe hai khe tongnai, amtwi khe tongmang, tongmang, tongmang. Tokla koichik phuru se muktwi thango hwnkhe ba aima siliya. Obo haino tabuk nai ble, tabuk borok salai tongkha, MDC hwnkhe tamo wngnai? Baksa baksa khe chini salai tongo, MDC ni full form. Tamni sa saima, obo rok ba tabuk apsak ni siko kwbangma borok ticket nakha. Chad Sodagar Rajani bwsajwk Komlapati bai kaijakna hwnwi chamri ma kana hinwi uya saka thu waisa, baka saka thu waisa hinai rok ba MDC hinwi tam hinwi tamo borok. O MDC khe nogor kari laimani kok khe khna kha norok. Kiya sai ma khna sinai. MDC ni kok sangbidhanik podo tongwi member of district council. Phiya ba borok khobno nogor kari laiwi osonman khlai salai tonglai khe tamo? Mangso dal chal hwnwi salai tonglai kha MDC ni full form. Boni bagwi sanani muchungo je MDC member of district council sei sommanito kaisa podno se mangso dal chal hwnwi salai tonglai si hwnkhe ba apni borokno da chwng aroni jonoprotinidhi swnamwi manai ba maya na ble? Chwng maya. Abo haino tabuk khe tam nukha. Ei IPFT ni Tipraland no kasunani bagwi jora jora o Tipraland ni bikolpo swnamnani chesta khlai laio, solok nutuk laio, solnonok nutuk laio. Bahai khe chwng nukle, orkha bwlai bai swtwi bwlai, nahar khe solai solai, Tipraland no solai tabuk rwlaio slogan solai solai. Obo hai borok tabuk nukha, norokno tei sana nangliya kwtal khe. Ang abono sana muchungo. Agini dino bwrwi hamjwk thanai rok khe buprangjwk songbai phungai khe naichomjago, basini kotogo rangchakni sen bwswk kotor naigena hinjagwi. Tabuk khe tamo ba takhuk song, tabuk ba joto chini bukhuk songni totra ono yesima bura swswk khe rangchakni sen kan bo se hachal tongtwi khe hinjak le, o bwrwi ni ma ba tamo city gunda wngkha na asol da wngkha. Bagwi no tabuk Tipraland no asol rangchakni solok nanai rok kwbangma borok tabuk sajak tongo. Obo le kok solok solok ta, obo Tipraland se hamya. Jemon salai ble Agartala chwng city gun paiphuru 2 maser guarantee, rong utle abar ayo, 20 taka diya, abar notun loya jayo hinjak ble. Obo haino ei slogan solok nawi, ei Tiprasa no orai porai khlaina phaimani, Tipraland no kebengnani phaimani. Election paikha hwnkhe no o solok ma phirogwi rwnai takhuk chong. Tamni hinba mo solok, solok manwi bisi din tonwi maya, solok kiphilwi ma rwnai. Boni bagwi ang o jorao jotono no obono koinai, orai porai nangwi tongmani jorao obono nwng thani ang sanani bagwi muchungo takhuk chong. Chini bwskango lama tungsini, lama siniwi hindi. Kami khungsao nukhung khungsini, nukhung siniwi kadi, nukhungo tongo chamung mungsini, chamung siniwi chadi. Haiya khe le, chwng brimang nanglainai, chini bwskango EVM o pas pasta serial, pas pasta symbol tongo, kintu chini sothik lama, sothik chamung, sothik nukhung. IPFT BJP jot ni prarthi Bhabesh Debbarma no da mario vote rwi kwplai khlaimani poreo se chwng sothik lamao himani klainai takhuk chong. Boni bagwi no ang teibo kok sanani muchungkha, sararwk muitu manrwk khama hai. Obono ang nongni thani kaisa koi phinai. Chini bukhuk song ta joli di. Nongno agi nukhung khama jora cherai katal phaikha hwnkhe bwswi song nongno hinhwng le baksa bwswi busu gwnang rok. Tam hinhwngba bwrwi khuk suluk sinina hwnkhe sa gwnang mano nai di hinwi bwswi song bai hinjak phu. Yang a bwrwi kwtal rok khe bujiya ta, o bwrwi chwk tam sai to. Bujiya boro tam hwnwi to. Bwrwi khuk suluk sinina hwnkhe sa gwnang mano nai di. Abono ortho tam sai da ma a bwrwi kwtal no tam hwnwi saka. O chwrai kwtal manjakno, bwsa okra manjakno sam hwn sai da ma, norok kebo hira hinjak bai khe bwswi buju song bai. Bwrwi khuk suluk sinina hwnkhe sa gwnang mano nai di himani ortho khe bwsa kwlwi gwnang twtwi phano baksa bwrwi rok tukunu kunungwi tongya diba. Abo tamni bagwi? Abo hwnkhe bwsano mai kokhe, kokhe sa tukhe buma kokhe khang chao. Abono hwno bwrwi khuk suluk sinina hwnkhe sa gwnang mano nai di takhuk chong. Tabuk swngkhe sao, netani tongmung sinina hwnkhe chongmari phaikhe nai di hwnkhe ba nuk khna bwle netani tongmung. Ei netani tongmung sinina hwnkhe bo chongmari phaikhe nai di hwnkhe bo tabuk nuk kha ta. INPT bo yakar kha, Congress bo yakar kha, IPFT bo yakar kha, tabuk khe anaras manwi khusi. Ei anaras kunu kunu jaga khe seklai tonglaio. Kunu kunu jaga anaras seklaijak. Lai thangnai jorao Patal Kanya chini bukhuk Patal Kanya bo. O tamhani Kulai Champa aro Maharaj ni thani da Animesh bai bichar rwlaio. Tamhani bichar rw Maharaj, diamond nwng Binod Bihar no yapharwi rwo, ang Animesh no khe ang rosa yapharwi rwo. Obo to soman soman bichar wngya ble, nwng sothik bichar khe rwdi. Bichar sanlaio. Aphuru khe chwng sai kabu kha jora. Ei anaros, da borok bai chwng kwchartwi phekagwi rwno, chekhra ba khugwi rwsitwng achuk chalai tongni hwnwi chwng sai kabumani. Phiya ba last o khe nukjakha, Maharaj phang phang khe bichar khlai rwkha. Diamond abo ang rwya, diamond abo Patal Kanya se rwo. Tabuk khe da Animesh bai Patal Kanya walaina nangliya. Kari thangkha, poriskar nukha. Boni bagwino chwng sao takhuk chong. IPFT ha dophani bagwi thansa khlai phaimani, IPFT dophani chobao yapri barogwi phaimani, sei 2016 o Agartala o CPM এর গুন্ডা বাহিনী দ্বারা যখন আক্রান্ত হয়েছিল, তখন আজকে এই থানসা কোথায় ছিল? তারা কেন একটা শব্দ খরচ করেনি সেই সময় সিপিএম এর বিরুদ্ধে? তারা কোথায় ছিল যখন 11 দিন এই বড়মুড়াতে আইপিএফটি রাস্তা রোকো আন্দোলনে নেমেছিল? তখন কোথায় ছিল আজকে এই আইএনপিটিরা? কোথায় ছিল আজকে আনারস পার্টি? কোথায় ছিল আজকে এই সব লোক যারা আজকে বিজেপি আইপিএফটি জোটের বিরুদ্ধে কথা বলছে? Boni bagwi tabuk khe sudu tamo uansuknai to. Obono chwng sanani muchungo. Nokhani watwi bai mai khulthaiya. Sakni kolomtwi bai se thaio, habani kuk bai bwsa pusiya, yaktwngni kamai bai se pusio hwnkhe ba IPFT BJP jot bini samung bai, bini kolomtwi bai tini bwthai tubukha, 2018 o CPM no norkha, o porishrom bai no 6 tarikh o bo norok jotoni vote bai, 10 tarikh o kwplai wngnai IPFT BJP jot. Rajyo sarkar o tongma hai ADC o bo sarkar gothon khlainai, joto Tiprasarokni naharmung, naharmung Tipraland no chwng tubuwi phainai. Tini ang paithago obono kok kaisa sasinai, jora belai legrung nangjak hinphano sanani bad tongo, oro joto bukhuksong. Kebo ba buprangjwk wngkhana, chini takhuksong kebo ba bukumui wngwi phaikhana. Nukhung khamani kwtalo hwnkhe buprangjwk gwnang bukumui rok hwnkhe ta chini hwnkhe maitram berai hwno nongni tam hinsiya. Araya berai bo hino arai dini bagwi. Abo berai phaimani pore ono bukumui song buprangjwk song bai kara thwngna bagwi teisa saichung beraina thangtu. Aphuru Bayang buprangjwk songo bini mare songo ringwi thumwi, bukumui song bai kara thwngna bagwi ready wng sogwi tong hinta. Chawi nungwi pai kuai swnamwi rwphuru, kuai khilima bukumui no chwngwi kolom khe rwphu. Aphuru bukumui jokhon kuai chawi, khwswi sini sini yok phuru khe sai man hinta, "Is, o bwrwi rok ba no khwswi thupri rwkha ble." Aphuru bukumui bo Khora yawi nakhrai kari buprangjwk songno sa hinta. Kuai chaphuru khwswi changna khe chwngwi logio nango hwnkhe no. Buprangjwk songno, "Is, tabole kumui khwswi thubujak kha," hinwi. Ha kisili mwnwi lai pho. O ha kisili mwnwi laimani kok na obo se sanani muchungo. Kuai chaphuru khwswi changna khe chwngwi logio nango. Dopha yoknani choba kotoro. Ei damario jotono vote rinani nango takhuk chong. Joto damario vote marinai 6 tarikho kwplai khlainani bagwi. Tabuk nong thani kaisa proshno, khikrok latha bokhorok jonta, abo tamono hin? Sai maya de, man nang de, khikrok latha bokhorok jonta gaba androso. Phiyaba, phiyaba obo se kaisa muitu narwkdi. Chwng tini o, je je bororok chwngno thokinani chengkha, je bororok chwngno tatal kok sakha, ei bororok tini jotono thekajak takhuk chong. Boni bagwi chwng borokno kha kuphur bai lamsogo, hamjakma bai chwng nasingwi tongo, phaidi, ha dophani bagwi, ei chini thansa ono phaidi, orai porai thansani bumungwi, orai porai khlaijakmani jaga yapri ta barukdi, chwng tabuk nugo. আমরা দেখেছি বসন্তকালে নানা রকমের ফুল ফুটে, বসন্তকালে ফুল ফুটে, গাছের ডাল ভরে, ময়না টিয়া ব্যস্ত থাকে নিজের ডাক শোনাতে hinwi kaisa chwng kobita rok ma porible. Obo hai nang nong thani sana muchungo, bosonto kalo khumba rok baro, buphang marini baro, motom nai bo baro, motom ya bo baro, siniwi khaju boro himle chini bukhuk song. Boni bagwi khumba haino se siniwi motom nai da, motom ya da, khaju bori mano hwnkhe chwng siniwi no vote marinai, ani bwsani bobiswtni bagwi, ani thinang Tipraland ni bagwi, da borok no chwng vote marinai, obono ang nongni thani koi mari narwgo, obono ang nongni thani kaisa ahobban.